hita saluhuna. Di baga seperti kianon nung ngado surhata. Mula pehami siya paparani siya pudan nungain. Nalaw mamita kodang ta nung dos mata hita disi. Jadi songoni mara di hita saluhuna. Ala sisada panortorod jala sisada hasuhuto do hita daruhota kamang boru nami. Mula pe perjulan aku partikian aku pakai hami kamang boru. Ano narong detik kipasahatun nami tuhamu nate. Jadi songoni ma di hita saluhuna. Mauliate ma di hita saluhuna nabui marlasi roha. Rodi pesta pamaso-maso ng pangadetyo na kota di baga seperti kianon. Nung alas rohata nung amasi pauluan na sida. Jalan nung atadopo spiriton dito si majujung na kota. Nang mabuat tuan ni godlang tamahita di baga seperti kianon sa nengganuli. Uloto sa namamuka sa haturan na pasikopon di baga sadame doho las ni roha. Alanay ma amang namalo nami. Gabi amang gabi. Nung adisok kami papara ni upo namin si debata raja rak do boro nami do at tubo namin manurong. Las roha nami nung masipauluan anak nami do parumain nami nung pajongjong pardong at caripeon na baru. Alanin libaga sa partikianon nagperjulo mabuaton nami tuan ni godang nami di na mamuhay godang nami. At dorak sa hujalo hami akka godang na maruduti akara amang namalo nami. Libaga sa partikianon jumulo ma aluluhod damang tua mata nomor 2 debata. Nung dia luluh ko tua mata nomor 2 debata, aluluh mata mata raja inat suri pada nang nalia nalulu. Mauliat tema amang namalo nami nung dia luluh ko tu amang nalia nalulu di baga seperti kianon asa dapot songlok kita batua marmula do nauli marmula nadenggan bayi namang dihami godang mula-mulai. Tidak nama tua, soba marhula-hula, enek marboru manak mardong atubu, asa marho soba hame to mata debata, nang mata raja neta suripada, bae namang dihame godak soba. Mamang namalo nami nung adibay ko daksob adihami didok nama tua dengkado tanuliat mabay parit ni huta asada po dihami papara ni sida bataraja na liak panggabian liak ng parhorasan terlumubi diana do parumain namion bay namang dihami godang liat-liati. Ini nga muna sa
Jadi, songonima maulata mamang na maulo nami. Nung madibay ko godang liati. Dido na matua dakka ni hausitulan hasonggopan ni Abbaruba. Asimarohan ni Tuhan. Songonot tao ni say Roma di hami akasila siroha. Marehiti-hiti paso-paso ni Tuhan. Lasroha nami. Dinang sikop masih Paulon ni anakon namion. Alanima sa hubay kami. Meme parbuin nila siroha nami. Tuhan anakon nami do parumain nami. Bayan maring amang dihami, godang na ribu-rima bayan. Tujuh.
maulat mamang na malo nami. Jadi sawani madi hamong na dong atuwa nami bona ni hasu tadi bagat seperti kanon. Molotuk pe sawani lupe na buhay tarpatu pahami tarpasatami. Perbuat nila siruhan nami di hamuna terlumubi madiana do parumain. Alam memang molotung adong dope. Sugari na musim durian molotung adok sada-sada budi ubal gasianian. Alay sawani lupe dang musim dope. Bahalat cuma yang giak ma marhiti perbuat nila siruhan nami na sautiki. Makira sana daw maju sana jumonok dia kapacaria pacamota si romona satu hata marhiti-hiti silono pasatami. Alani di bagat seperti keno pasiko pedohon na matok solong na batua pusuk ni jabe-jabe matu bulung ni simar lasuma. Molo pe sawon na bui perbuin nila sirohanami. Tuhamuna hasutot longoni manatuan permain saya mata deba tamat tong na manggohi pasu-pasuna. Jadi na boru bere nang ibe bere sa luhut na matahe pargelengomum. Ima di Jozumuna, di las ni Rohata, di Bagasatikyon. Ima naung hot ripe, tulang namin na poso, dohot na tulang namin. Perjulo madohonon namin, tutulang namin, dohot na tulang namin. Berbahagia mahamu tulang, dohot na tulang. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kata batakna, rokap saut, rokap gabi, sahat rokap saur matua. Mangihu matamiang nami, tuhamu na dua, tulang do na tulang. Asa sahat songon di do na batuai, arirang men na dikijang, ditoro panggonggoman. Dagingmu matong na suja disirang, todimu matong hot marsi gonggong. iya matutu. Lasongan ni makatulang, na tulang na basah. Dison rohami, kapar kelengomun sa luhut na. Raja nami, molo petuk songodian nong. Naboy, rohami marsoba mangadupok kamu raja nami. Dido nama tua, dak sudah inna purung, ya susako nak balia. Dak sudah ada to patu pau tu raja ni hula-hula nami sa luhut na. Molo petuk si patu pau nami na susodia. Songoni baju parjoli sirohon nami tuhamu na raja, sa luhut na raja ni hula-hula nami. Butima. Mau lihat mang moro. Atong, dos marohata te, borhama ita manoba raja ni hula-hulata. Inna rohaku, perjulumannya di jolo ate. Olo kan, ngabe ngasiap. Asa tajalo kodak ta. Amang namalo nami. Nang borhat mahami manoba raja ni hula-hula nami. Atong, borhati mahami dohot uning-uning kami. Baik nama.
songoni ma raja nami tulang Mulai te Mang Boro. di hamuna sa luhut na raja di hula-hula nami. Molo tuk songoni pe dalan nami ro marsoba tujulu ni razai. Raja nami molo tuk manarita dagingmu seo nang manarita nak todip. Raja nami molo pituk songoni nabu itarpasa tami soba ihum nami marudupuk kamu na salun. Raja ni hula nami. Sitok kado raja nami namu ang ulaw tois. Tuksongoni do pinaboy raja nami naboy tarpasa tami di tikyo tuhamuna. Dohonon nami songoni do ni namatway titin na tinopa golang-golang parahu na. O tikso sa dia soba ni hum nami naboy tarpasa tami tuhamu raja ni hula-hula nami sa luhut na. Tuhat tadi batama na mangguhi pasu-pasu. Matutu. Aboy alusan na sondok nga matua sa uduk do menaporongis. Di hatamuna na sa itoro. Ala de pabawana muna na uli na de katakas do bere kami Mang Boro. Maulihat madi tu hatta di baga seperti kenau di naroh mada poto kami di batu pahamu sondok ina matua molo homotor daka-daka akada bebeng-ebeng di naroh marso pada hota kalau ula gabe baik kamu do jare-jare nami mari si okepeng anggia batong na uli na dengan ono Mang Boro makira sana daw maju sana jumono di hami aka hula-hula man saluna jala mari hite otang yang nami tamata debata anggia magabe na ni ula muna di balian siru na pinahamuna di huta horas samo di hazal maon so ni masiru nami Mang Boro makka molatehon akka siluan di tangga muna nok takka sujalo hami dohona nai matok solo gede batua bagok na marhal to mania gata di rubian oras sami hula-hula muna takka semajalo sobani una pinasa muna tangyang name tong marlipat gede madi hamu salu na mangalean songane Mang Boro ruhu doi di naroha umano pada bahami na kami pero lawan bene bihamuna asa dengka kamu marbari songane apa giduan name Mang Boro Beha hita. Ala nama merek tiki maraja nami. ido Tung bosar raja di hula-hula tan naro aku. tangyang ima nama nebe-nebe atong Mau mauliate ma dia Mang Boro namin ang keboto namin sa luho na di baga caparte kaya nung atong alasro hamuna marhiti-hita tanyang namin matutuman ang kamu ang giat tu gabi na tu kapaparan di hamuna tujulan narion alanya sasak pasu-pasu pang gabi parhorasan ni jalom muna Mang Boro doho takalay namin boto namin na Boro namin sa luho na dongan namin masuk gina matua binangan si hobing matu bunong ka ni tarabunga tu sanggar maporit tulubang masatua di hamuna raja ni para kelengon namin sa luho na asirohan ni Tuhan gabi na ni ulamuna di balian sino na pinahamuna di huta oras perdalan mangomo doho pertiga-tiga hipas na di pangaratuan sehat akan na tinggal di huta manang di dia behang mawaringanan tung naso jadi mahuan atau kujur mana pagodi julu ni tapian di hamuna raja ni para kelengon namin sa luho na asirohan ni Tuhan malang tu dia humang alakas itu si pada bota persaulian. Mesita batua do perlinggo mani si borok de batadu sini tua oras mahita saluh na di parorot. Jadi soane mara Mang Boro ngaboy huse kopi hami. Lunga tulang. Amang namalo nami. Di baga seperti kaya nulung alasrohan nami na barungat tubuh. Rakdo hota karaja ni parkelengon nami ot caluh na. Didok na matua tinahu iktio binay matu panguhatan denggam me atok pangenggan ni boras. Bay madi hami amak si tiu-tiu. Dapat to matu hasahatan asa hudok kami tuluh ali horas. Jadi Sony makai to sotung pitor lau hamuna lau jawol tama aroronya kahula-hulata sama ngarade amo berbagi tugas mamo adong na parade. Sony mari hita tulang marga turnip. Suang songoni nang parna sude na arong di hutaon. Masara masuk mahita manghuton odoran ni pemorota marga shopping. Songoni mahuwa tu hita peparan ni si raja na paton narong di tempaton. Ngasih kok betulang. Dunga be Mang Boro garawa. Oke. Amang nama lo nami. Nung asaha di haparangan ni hutan nami hula-hula nami na niabang marga shopping. Rapdoh rombongan ang katulang nami sa luho na. Asa hutomo-tomo hami haroro ni raja ni hula-hula nami amang namalo nami. Bay mamang godak panomo-nomo nai.
marhite si perito din ang pinasami. Ala di baga sa parte kaya takasong na binereng mura dyan ni Ulaula. Di pesta pa masumason niya na koton. Los di pesta pa nga di itiyon niya na nami do hotel helamonaon. Tubuh do rohanami ala hubatami do son. Ima uning-uningan na pinatupan ni halak Jepangi. Nang rak manortor rohitan yan. Di puguni alaman namion. Rak dohot na helamod dohot parumain nami. So niya pagidon nami raja nami. Asa bangara di raja isarohay manobaha muna. Mauli ate abang boru alay arop pagidon dami ang boru jolo masih takka sama jo hamin. Mauli ate ka raja Badi nami. hita namarong tubuh borsa sirmanggur. Tasalame badi amuna tulang nami turnip. Di pangido boru tap jolo manotor hita. Amin yang satu lang mangido, mereka mana beri, ido nami, alai bahasa guru dia musuh do. Oh, atar manortor biasa satu lang. Ayiro. Takpo lai sikap betabain. Jadi songonima dia amuna tulang nami salunda baka tulang. Dos maro atat salome. Oke. Sosoni nang dia amuna hula-hula nami sude. Baka rajani dulu lah. Gawe jala oras. Jadi songon ima mang boru. Oh, lah tulang. Di panggiduan ni raja ni mang boru nami. Patar jalo kami may. Mola tema. Ani tapak keme ya. Oh, lah. Oh, jadi songane mate. Langsung mahami raw mamita ko dak soba-sobaya te. Gawe mang boru gawe. Amang namalo nami. Tung ada suruhan nami ra dohot hula-hula nami siyo bingodo ropong at chaluhut na. Nang berata milaw mano-pano na sira do na matua. Siya juru mula topa. Bay madihami kudak mula-mula. Los dapat matus kudak soba. Asaw soba-soba hami. Ropongan ya kahula nami nang tulang na matsalo na. Bay mamang nalunay na.
Di bagat Kami ang seperti kami. kano molutuk pesongan na buitas pasahata mi. Songo sabwani humami pasang po kamu na raja nami. Nang nomor tuis makulit tami tok kami ak raja nami de bina buitar pata bahami. Matangnya kamu tamat de batang dia tujulan neron. Buyong muli dumengka sini si pasator nami. Nanak palasor rohamu na dohon na matok solong na batua. Si titik na tinopagolak pangaraho na. Otik sa sadia sa bani na buitar pata bahami. Amat ta dewata maton na mangguhi pasu-pasu na. Mbak Silubuti hami raja nami. Mati wero kerajaan yang baru. Sani hutur daka-daka kade de ebeng-ebeng. Rodo hamuro tang marsoba las di pasat tamu do heben. Di tam yang nami tu debata kamang baru. Asang dia tok katikin neng ro. Di hamu di tong di pasu-pasu debata. Asa do nama sondok inda matui. Asa binangani shopping main na binokkat ni tarabunga. Tu sangkar main na porit lobang matok sa dua. Gawi matong na nilamu di balian. Sini manang papanam mo. Oras na saluhuna. Kamu raja ni pamuron nami. Iya matutu raja nami. Di sobanang pinasab muna raja nami. Asa doron nami asong untuk na tudua. Asa bago do nomor halto dul nomor rubian. Horas mami hula-hula muna tulang muna namat jalo. Bugad dana ba di hamu amang boro nami sikat ni nawang alin. Iya matutu. Jadi sama tu raja. Jadi opar tu si raja ni amang boro. Kalau tulang. Nang rohamu lama nang bodo bahami. Ay di do na ba dua do pak mermemi anak. Do pak nutong nomor meme boru. Di roha nami nian. Nang Roma hami lamar meme. Boru do ela nami. Alay mang ido hami ang boru. Molo tumpe, kola boru nami do hela nami. Na boy humeme nami dia poson las marohani raja ni. Mulai hati raja nami. Jadi dia muna Oke. permusit nami. Anak do paru main di pajolo. Sautik oke. Pedang nau partisi. Tak ada pe hojong jong. Udah lemah, tolema.
Jadi songoni memang boru. Olo tulang. Na buhi terpatu pahami lau marmeme boru do hela nami. Songoni akang boru na buhi terpatu pahami. Asiba tuturani Tuhan. Makorhom may kapasu-pasu na gudang. Mabay rohani. Boru do hela nami gabi sonang. Iya matutut. Tidak boru. Jadi dia muna permusin nami. Asa usik kopi hami ulon nami dohot. Raja ni pemeron nami dio bason. Beda mang majo. Tinamul tiyo binati panuhatan. Beda mang masih titiyo las padoma tetok puasa datan. Leling hidup mengalu Saya sahabat Impar horasan Horas matiki Horas Jadi songoni madia muna hulolo nami doho rombong acalo na. Jolahu jalo hami maraja nami harolo ne tulang nami jalo tim maraku doho takau hulolo nami. Dungi perno setalan juto na kaulo to songoni apa kido nami keraja nami. Mangululong majo rajai. Isa
maju sana jumarok pacarya pasamota sialo nami marhiti si berito dina pinasa muna dohona nai mato sondok ina matua bago na marhal to dulu na marubian oras sami pargilengo mamarkasi mamoro na macalo tangyang nabetong marlipa ganda mari raja na mangalean. Madu tu Mang Baru. Jadi songonima raja nami tulang na burju permisi maju sa token ala hubayang nung alam tu gidang ari naon. Buana tu ni hota anggo somalan yang molong aroso ngona kahula-hula ng tulang. Iko sa sabaw do molo di hutat taon. Ala hubere kami bertikan nung alam tugari tigit jangari na. Sanga do pay raja nami mangidutik ya kami stokin. Mga Lucy, hamuna suhuk bolon merga si Mamora. Oh lo tulang. Natuto ni hutan nami. Songima partikian kalaiku bahabe no sesuai do tonggoraja Oh lo. kemangan do jam 2 teng. Oh lo. Jadi molo pola do pianon patotor muna hami. Rohami musi marmeme itu hamu dang mga behitan mo sa tu jam 4. Jadi narohakku. Huta beren na tagokon. Amar butuh raja narohakku molope di namar di napasaha ulos do pasu-pasu iha menon manortor pos maramu di sima hami paninggal tangan berek kamu manot tangan nami. Ate. Songima. Bahita hasuton. Siya tua-tua ni huta. Ito. Oke, jadi au pe nama rasa do au tunahon aku konon. Aku somalahi ngodo ikon soba soba do kerja. Jadi songoni marajan ni hula-hula te. Dang nama ngori sangak muhami palia si. Molo pe dak kobar dak kana somali te hulahon babay non. Partike do nama pa songoni manang dihasuton las marohata dina pasatulus manon. Jadi songoni marajan ni hula-hula. Di bagat cepat kiano la so sangabe manotur rajai be orhon ami tu namar si panganon nama ita songani ma. Oh lo. Oke, gabe majalah horas dus maroha. Jadi di hamuna rajani parhubas nami. Di bagat cepat kianon. Sautik nai. Baha. Tapasiko jauh tahun baru pe. Asai iwan naka naposan no tikar. Olo. Kalau hami tulang doho hula-hula nasida sudah tulang nasida bona tulang berani hari doho hula-hula nasida namar tindo dohon. Nung asiko be pas paru bepir tu yang nakon nami on. Jadi neng buhuan nami ma ulun nami on tu yang nakon nami on. Bandamang majo godang namang hutusi. Oke. Di surhat raja nami. Di bagat terdailo di naik pasahatu nagok kami. Tuhamuna hula-hula nami marga siobing. Doho tulang doho rombong acaloho na. Huwa kami jalan naik pasahatu nami madeson. Idahalas tanggo-tanggo. Paguri di si pangano raja nami. Mulutuk pesongono partupana. Kag namar tu semakulit kami tok kamayak ke raja nami. Tungondo penabuhi tarpato pahami. Martangyang mamata-mata debatanggiat. Buhi umuli lumengkan ujagar sianon. Si pasahaton nami dia kapar jabarat tu hamuna. Hula-hula nami tujulon narion. Dohona nami mahatana songnok ina matua. Pusuk ni jabi-jabi matu bulung ni si marlasuma. Molo tu songonope. Parjabaran na buhi hupasatami di hamuna hulona nami. Amat tadebat amat tong namanggoy pasu-pasuna. Madu tu. Matutu tajarang mahula-hula ta. Los niyong masulak si bagi honang mura dyan nami. Ola Mang Baru. Oke. Dan emang guru disorro do kami mabodek ke sitio do idahalas terus sono pedawi terpatu kami raja nami dek ke sitio do sumududur do idahalas dang namang lutoy sami dang namang lutoy holit odo pedawi terpatu kami sono di nama itu pada hono nami titin na tino pamain na golang-golang pangarok na otik sosadia na tibatu kami debatama namang gogi pasu-pasuna Merdala parlopanan. Oke. Ah, Asa malate. jolo. Ido. Oke. Merdala parlopanan. Respect kamu ris. Gorang-gorang Iya. beka. Oh, itulah. Naso Markota. Dalan muna asara mudurudur mamu tuduluk tutoruan. Naso Markota buat kamu tuson. Sama amu tujulan on. Tuso. Soni ma sidonon nami tu obere. Naso Markota. Sa. Oh, let's so. Ido. Partikan ko pasata me tu tulang namin huluran namin purba. tadi ari naudi na ring ganon di nama mukro matang kaneba Unang ilade ni. di patu Panganan panganan mo no luto dek kisi dura. budurudur Unang ilade do ni. idahalas anggia ma paritian di tangang nami do tutuhat tai
Molo Ina tulu kurma tangane panganan baru rumah muna nila din. asa dus roha muna mudur taruan nate. Saya di pasuk tuhat tamay dala Masuk son tubagas. mabado Masuk muna. tubagas. Dala si marwani tuhat dia muna atau Edo. pani tuan anak tuwa borto karena mangguda. Tu soni pinabuhi tarpatu pahami. Dengan itu sinami aku nih Aris yang dia besok. mapamurna semua tudeng saudara di bumi muna. Nga. Si para mama ibu mau dia Aku muna si kurang panek kundi. Horos mami dapat tupaon. Kipas sama nama tu. Silo boti Oh, mami lo. berera. Oke. Oh, lo. Ija bubuni Upu Perdi. Tuja buni Upu Perdi. Ngaris. Dia muna lain nami. Rojo hamuna Ang pada dua alak ngaji tu son. Dongani layon. Bere nami pitaho. Buha di son arong dopen na dapat talopan. Hamu hula-hulay. Daw periba muna rosa na. Ngaris besi. Ah. Mani sangyo, begyo na nona. Nangko pada dua naik. Ay do. Padala ka mo sa uriha mo na. Boy, pada dong puru ano pe. Rojo hamujo bere. Jalo hamujo harotasi jo. Ay nasa Marcota Eto, rin padala ko. Apa dalam aja sulak tusuhut. Isi Tusuhut, padala nasa sulak. Marcota. Bekejo, opelji. Nasa Marcota tuja buni beremo. Tusuhut. Tahu seduk nggak? Anong tori hantap pa Sigaw ama. Iro. Agak benelik.
sesuai gokodok jojo rodo kami di saluhutna ima STM guru-guru sekecamatan Sepak Lempu Hilir. Dohot utusan beberapa kepala sekolah, dohot utusan nedongat terguru, dohot dongan musaulaun senes dilelongki. Manang songot dia be nami satu son bahalas somai. Cuma kami sudah kadongan guru mau latih di Tuhata di Habona dua ima di Nongbat Jalo. Jadi songan ima di Wamuna Borunami. Rojamu. Sanggap mana nama masuk Rojamu ro. Gak keluarga na berbahagia. Amariris. Keluarga si tiru. Amariris. Keluarga na olo mangihut jalan nabuy pangihuton. Tuaka air dan negro. Di pasu-pasu di Batama kamu. Tuba lak kamu tuba si korolo perbatua. Tuba anak kamu tuba donganmu namai sarbatua. So di baju hata patujulu sekatiges. Mai tu dongan pengurus STM asa pas hatamu anggaran dasarta. Jadi ada orang satu STM bina saat masih berjolo tu SD Longki atau Kolkata. Ison hata mulai tema tutup tarok sehali udah maju hataku tu Ibu Hobing. Ibu Hobing on ima ari na sangat berbahagia diamu. Ari nauli berkat jala majalo pasu-pasu berbagasok kamu sian bagas joroni tuhatai. Ini merupakan pernikahan yang sangat sakral. Jadi dijalani ibu untuk menempuh hidup yang bahagia, banyak rintangan ke depan. Jadi di nakaningan di lean pangulani huriata do manang pendeta tuhamuna. Molo di bagian pendidikan di mai ijazah. Molo di bagian pernikahan di mai sertifikat manang surat pernikahan. Molo di bagian pendidikan jolo lolos do ujian asa di lean ijazah. HP sonari hamu jolo iliat do hamu surat nikah asa mendalani rumah tangga di sialani. Tujoloan ni Arion pasata muna dirimu tu Jehova. Di hamu di hita nama-nama Jehova asal mama pos ni rohahita sudah bata. Adong anggaran dasar bisa sekolah SD Lelongki. Ba di son kami do. Di hami ulau nak katulang. Dia rohani ibu. Wahabeno di duna dapat upahita di bagasan SD hita. Song ni majo hata sian iba mana sian SD Lelongki Butima mau lihat deh. Sambung Alasong ni mana ulau no di hami. Pertama saya memberitahukan ada beberapa marudak kami yang tulang nuesa. Ada alasan-alasan tertentu yang tidak bisa mereka tinggalkan ya Ibu ya. Jadi kehadiran manis yang SD Lelongki Lasmarwani. Jadi hulu timataku, terima kasihlah kepada Tuhan yang sudah memberkati pernikahan pengantin pria dan pengantin wanita. Semoga dalam menjalani mengarungi rumah tangga ini, Ibu diberikan satu hati, saling percaya, saling mendukung. Karena ini adalah awal dari rumah tangga baru yang sudah diberkati Tuhan. Kiranya dalam menjalani rumah tangga, ke depannya Ibu semakin dimampukan, semakin dikuatkan bersama-sama, ya, dan kebahagiaan semakin melimpah. Maranak, marboru mahamu, jala di lean rezeki semakin murah. Jadi di Harona Dison, Ima Songon STM. Nau tabentuk 3 tahun na lewat. Jahutan. Jadi apa jahutan? Bolo. Kanilay manang materi. Punama ko sangar pitu. Kita do patupahon. Alay wa na marulaw sanani. Papara po jahutan ma. Bay majo. Tahatay day. Jadi kami turuan. Dang namang ngorui manang bay siyan anggaran dasar. Jahutan. Matura sada. Tupa. Di sini ampolo. Kita sa luhuna. Di masongon STM na. Asa songon hatan nito tuwa man dokon asa sisiti masih rupa golang-golang mapangarahuna molo tung sosadia naboy terpatupan STM tay so mangurupi tangan muna terlubo bito si hoping na mengikuti STM saya mat tadi batama na mengikuti pasuna guru wiro asa masih jalankan Tuhan pasa siluan nabi tudongan nabi saulonon baik tabang jolo godang na berkusi.
mai dongan sarima tua diakan lihut keluarga na bahagia mai di tonga-tonga di masyarakat terlebih di Jolo di Tuatta. Ibo tau nami Si sila sa Sorgo. si tua dihamui ima para memuna. Dia lani dan pola alani gajang na amang do tamu inang hasutol. Di nama buat silua do hami. Hotip pimena gorang las marohamu do hotol dimu. Sangal upama masih doh nami si titi masih upama. Gula-gula mapangrahukna. Hoti sadia pena upasat tami. Saya godama pinasuna. Atau Doa anak nami parumain rohami sian dongamuna sahuria. Nama buan ede puji-pujian kami. Dalat tangami. Majalo pasu-pasu sia Tuhani. Sekalian nanon adong dotong si lianon nami hera tupak nami. Oti susadia pe las marohamu anon majak koni. Jadi song-songoni ede puji-pujian nahurang tabo pe. Pa pe pamumai ibagasa rohamuna pa mole atema. Ule, inang bo, rodono dison, aka adik-adikmu. Dongan ni itu ta Syaurel naik mendukun hata selamat menempuh hidup baru. Jadi adong doison natupadi baik kami tum songon dia pe natupadi baik ni aka adik tahunan nong kelas roa muna majalo jala arong do anong beron nami sada pujian saya las marah mutung mapigi Dengan masa nama
Pasatu boru do perena. Aneng majalang hasuton nama kami. Bama jomang musik na marolo polo todiki. Grabe, grabe. Jepang Yesus Tuhan, kopi nama aja
boro tu bere. Kenro aka dongammo alana doang Datu Barulas. roha di bagas sadarion Pada nami Datu Barulas. Pasu-pasu perbogas ko si bogos joron itu ani. Jadi Tu pada nami Datu Barulas. mulut pesongorok karoro nami unang beres nilai Iya. set yas neroh nami berengat yang gitu ya. Siang gia ma tujulan nerion. Pada nami Dari rumah nami tangga Datu si Barulas. Tiruk kamu. Rumah tangga na Anong gusto langgeng dito? satu na sorma tua. Lima perjolo pangiduat. Baru ken ibarat kami songod dia ho salamon. Pasaha mo Pangiduan nami unang berubah. Si Pak Muna tinggal, Salamon. sengkot tinggal. Haburjommu tujuma. Pada nami Ate, mampirjala. meluhui kulubi gia senima. Pada nami Ate dan mampirjala. gida. Jadi tuho itu. Boru bere da ibe bere. Lebat dua gitu kumate. Pasaha. Jadi Hah? martangnya Oh, gitu enggak. tutuhani anggia matudos Dah niro ngarong hamuna tayo tujulan sa niro. hormat ng katubutan Datu Pangidon Barulas. nami alang ngeberek ko si Tao. Medo mo nito ngamar sa. Ido? Deko purju mahwate. Ala na pertensi don so tung muruk ko. Oh nga. Apalagi buru hopingok ka na tara haro ito syo patamon. Kaburu nami ba malo-malo mo rohana da. Lima pangidon nami. Jadi Dua holo nunga sada holong minang holoki dua roha nunga domu di padomu Tuhani jalo ho nama dong aku gawe dong mekel dong susah unang behita marsiran sarele itano aholong iman mawakaolong iyong aleha durungan ay nunga utono ay nunga utilito iko komarong aku ito dong aku zuma Doran nami ngasian pegado antara pagi dan amangina.
Mulai teman itu hatta. Ken doto itu. Adong donakin ipapungison. Songot taba. Nitupak. Manang dos ni rohata. Molo tu gula pior debek kamu. Tutong gina mapakilalam mo na. Molo tu sira bebek kamu. Tuasim mama pakilalam mo tu gula narion. Si panganon ni dia muna. Jadi pasama. Jadi itu baru ni permusik. Itu magunyo na alang mungkin di mana-mana. Asa papungong. Mula ate mamangsud. Jadi songoni mara. Ang guna bangalusi. Mulo kabe sara-sara walusi hami ate mungkin maliliku. Sali bangalusi manusiri ate. Oke. Olo ba. Masih tu sama hita. Jadi. Iro hami majalo. Iro ayo ibitaho. Jadi amang namalo. Asa masih jalan kami doho taka dongan-dongan namion nate dongan-dongan yang nakon. Bahan amang musik nawa na ribu-riban. Gabi. Bola tengah beberapa kepungan mana kesatuan. Ketong beberapa di hati majalo. Putri paman petani, cantik menarik menawan hati, dia namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin permata jali. Tapi apa yang ku alami, paman petani marah dibenci. Diana, Amo Marco, angkau ditudi. bila pada orang tuamu, cincin yang bermata jali itu tanda cinta kasih untukmu. Anak aye, tak sangka, anak geri. Olo. Sai ho nang ganggu molo nang so nang
Karuna masong buah
Mak baju musa itu, pasu-pasu na tuhamo, peng-peng saur na tuhama, dilehon gajang ni umur dot hai pason. Jalalam tambah semangat amang combing makubes itu ya mak, tambah semangat tentu. Mulai tema dipanguli dot orwan, nunga tulus be nasinakapan ni rohamuna, majalo pasu-pasu siat tuata. Alani hok mahamu di padamuna, badan pardongan saripioni. Asa tujulan nari toktong mahot pasu-pasu ni debata tuhamuna dua. Jala lasima donon nami marhitiatan nina tua-tua. Ni pati mahujur di topi ni tapian. Tu dia pehamu mangalaka. Doho mangulaon akka ulam muna. Isi mahamu dapotan parsaulian. Songon hati cerisot. Mangelek mangido mahami alam mereng tiki komaragat musion. Kan itu? Molo tuhamu pehu pasatami anon balas marohamuna hamu mana pasaton anon mga peho tuburuta do tuhelata ate abang sito nami mauli ate ma. Jadi di hamu parmusik nami ala sisada anak sisada buru do hami di tonga-tongan ni huria. Ala ni baik kamu ma dalam Yesus kita bersaudara. Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara,
Jadi mula tungadong dope adorok solusi hami. Bah, dang hurang ko pinang idang songoni unak hudo magod ko ni buat inang mabuat inang. Halo. Bu masalah inang. Oke. Iya. Oke, mau lihat yang mana? Jadi songono ni nang. Molong nga disigat tamon no dibuat tamu isini ampelopi, ampelok na pasahatamu matu kangon nate. Asa di bawah to lama balesium situ akan nama kahulong itaray nang dah. Oke, hudul mahamu situ pelaminanan. Asa tahu tiak kaulota. Jadi di boto nami. Papat jemau nito. Oke. Kamu ma haha di perhudul nami. Molo di julu hamu kami ma di budi molo di budi hami hamu ma di julu nami. Las marhiteido apar sidoli. Jinong takas nakintau durhon. Tiba kas joron itu hatai ima boru nami. Gabi borum. Doh berem. Gabi hela nami. Gabi hilatta. Nang majalo pasu-pasu perungas saripion. Satongani huria merhite na posona. Alani apara sidoli hahani perudul nami. Asa tetong di sisir tangiak kita. Di anak kotai. Asa anggiat rumah tangga nadinggan. Rumah tangga si bules ni roha. Di jolot tak. Di jolo ni dongas sahuta. Terlungu nang di aduban ni debata. Asa tetong rumah tangga nagabi. Rumah tangga na berbahagia. Jalalas do yubiga sa sadaryo ma apar sidoli. Raja ni pamorota. Mangkar naguma tuhita. Las marhiteido apar sidoli. Dison nunga tunggudak kujalo hamis. Sinamo ni borutay. Alay mangido hami. Tua muna apara nami. Molo tumpe oti susadia. Naboy terpasat tami to hamuna hani berhudul nami. Songon do ini ba ido donon nami. Asa sititi masih oppa golang-golang pakarahon na. Tu songon ope oti susadia naboy terpasat tami. Hera sinaman ni wurte itu hamuna hani berhudul nami. Di batama totong namangguhi pasu-pasuna. Wema tutup. Malatema di Tuhan malate di hita salutna di patikyanon dinang majalo pasu-pasu pardang sarupion ima berenami nagabi helamum burumuna nagabi tong burunami masay las roha masay gudang do di jalohamu sinamot ni buruteh dang pulut rohamuna mangaton di gomak kamudo sinamot ni buruteh tuhami songon haha parhutul muna ima pinitan ni ulota sedarion pas dosong ni dok nama tuai hopin na jabi hot namar gulang-gulang manang buruni sepe dialap berenamion totong doi buruni tulang jadi anggiat matutu burutta dohot bere helamuna tujulan nyarion gabe rumah tangga nading gemon asa song ni dok nama tuai asa tubuan asa tubuan latan si koruma di dolok ni purbatua tubuan anak tubuan boruma nasida tujuan nyarion dongan nasidai saur matua matutu jadi song nido di ho pere do di borunami kami manuang tulangmu di ho borhoping molo di julun shopping borhoping doho da alai molo di julun nami buru purba doho. Ya, beruda buru nami maho mulai sadarion. Molo adong akka permasalahan tujuan nyarion. Unang tumarga si hoping paboda, tu hami purba do. Aranyo bere namion, cek biar tutulang. Molo tu si hoping agak adong do perasungkan na madohata tu helana. Ali molo tu hami mulai na julu, mulai tubon. Ido, songka ke hami do, molo arong nahurang. Tu hami do pabom da beruda, molo adong akan nahurang unang perjulu tu marga shopping. Ima pengidon nami. Ate beruda, ingot tamu mani akka hami bapakmu, omakmu akka purba. Jadi mulai olak nyon, buru purba doho di julu nami da beruda. Nah, gabi mau buru, doho to bere. Anggiat matujulan ngarion, gabe rumah tangga nadenggar kitiruon nagabe mabir mamereng jauba tidak bereda jadi
asa dohonom ma songoni dok nama tua, asa pinatukon hujur mainna di juluni tapian, manang tu dia bere nami dok buruk mangalaka, cetu sima dapot parsaulia. Ma itu. Songoni ma jo hatasan hami, tulang ni helam. Jadi do semerota, apara si Dodi, hani baru dulu lagi Pak, masih cat. Badi dok ro, ido. Nomor si. Ido. Alah, hamudo na pasahat tu hami. Ido. Oh, jadi songoni mari hamu na parposit nami. Asa marsi jalangat jo hami do apara nami, hani baru dulu nami marga burba. Padamang majo godang no partisi. Satabi maamang amang raja moron, satabi mainang tinang sori kadang, satabi di habuda, oh tangan doa sahuta, narotu pesta uju, demi anak mabio, maudur behami dohot pargoro, mandapot kamu tulung di pangolio, nalaho pasahato. Itu para kupa, kalau tu jolo muda, naliat malolo, ulung nama kapu, ulung di simar hasuda, di jago mati di maraku, hidup mahata pasu-pasu, yakari haudula, rai pacamuran di rere. Saya doi baru ditula, boleh sepedi ala pere. Saya doi baru ditula, boleh sepedi ala pere. Satabi mahamang, amang raja moron, satabi mainang, tinang sori pedang, satabi dihamu, nalian dalolo, saya horas si jabe. Sahat di solu, saing sahat ma, tukar horas ma, tuju, horas. Di bagas atikyom ma le do di ho ito. Dinas ni rohanami alanong saut sakat ni rohata kan lumobi ma di helanami dohot borunami di bagas atikyon naong takas majalo pasu-pasu perbagasion sia tuhata marhitina posona nakaning sia bagas doroi marhitina posona huwak kami do ison le ulus sitoro rabu ulus nagajang omma do ulus pasama warate Oh, lo tulang. asa gabe masa mo tiak kana ulimon kana denggan diak kadulo to tua katiki neneng ro aka dabo akan ni 2 jupan na jalangan kar lumobi ma dilekku dohonok do sohoti hata bolo nyon paromemon nong tinudo ni rohamdon gabe parumem do itu ta alay takas do di botoho dora ito kumangulahi nya na marang boru do seminar na to bolo siya nito kumangulahi jadi nong ibotoho do songod dia rohani borhobi jadi unang marsugut dia do dah na roham bolo borhobi ngodo ay botoho hiyan siya day nang mo pangituboy may botoho kwate Iya. jadi manang nasongod dia be ikon ajuam mudo apalagi on ba budok kema jeram do alai burju do pos maroham Iya. olah jeram nara jeram Iya las doro. jadi manang nasongod dia be jelas nyerohak nami di bagai satikion ba pos rohanami ikon na gabe maloroho mangajaju jadi omma di bagai satikon huwak kami donungaeng asang giat las rohani badan nang las rohani todim tu bagi bagasat tua katikiari na mangi huton asa donon nami mak song hata nama tua asa ador haluka mena tugu-tugu ni lobu
tadi pasamay tugu-tugu ni horbo. Tenggeng saur matua ma lekuro ibotoku pa tugu-tugu pa hopu. Sahat may tutu saur na matua jala tayuhut-ihut pa hopu. Iya matutu. Asa hupa 2 asa pagomay huzur. Di jolo ni tapian. Di pudian ni ulaton. Untuk dia pe leko mangalakkan ro ibotoku. Julu-julu dapotan akka parsaulian. Iya matutu. Asa sahat sulu saat tukurtian ni tigaras. Nunga sahat di pasar tamu ada nago tuhami hula-hula muna marka si hoping apala tongon di bagas sadarion. Leleng matok kamu mangolu di pasu-pasu tuan jala huhut mahamu horas-horas. Iya matutu. Pade nami namalo nami naik pasaton nami mak ulus pas moto baik damang. Los pasamoto, dulos mauli, siga jang rapuo. Pasahan tok kumatu horai sirai sapon, pasahan tok kumatu hoi tok hinari bo. Bagi doa tujuan, berhite-hite, dulos pasamoto. Akian malu pasti menjala horas-horas, jala tekek sama matua hitare. Horas, horas. Horas, horas, horas. Songon na mangugap. Ela nanggo naselonon bolo nyokela kose tulang di dok tuau. Boy may. Iya, wajar tulang. Alai anggo mulai saya dari on tak tulang bedohono mutuau. Amang namate. Iya. Si matuam namau. Olo. Alana ngaresmi ngoni di bagasan sadarion. Jadi di bagasan tikyon rodo hami nungang si matuam lem di bagasan tikyon pasahaton ulos sela. Ima pabuahon nong sahamu marumah tangga mulai di bagasan sadarion. Jadi perjolo dohonok kutuhoila ra takas nakaning di hatahok kamu nang mardonga-donga kamu lebih kurang 10 tahun. Jadi ngabagas be hulala anggo di pengalaman nang di pangatosamu di perrohani borukon. Jadi asa ingot songon hatani jamitana kanengani unang marisuang. Kolongi unang gabe marisuang. Iko pakeo ni sahat tunasor matua. Ido halat nama siya holongan namar keluarga. Jadi au dakya angonau mamatang zolma siya ala akat tengon. Siya ala hamoraon. Siya ala humamehot doi itu borukon. Putonahot doi sebelum mengarat to ibana pilih dongam itu namariman. Parjolo do putonahot tu borukon namarimat do na paling utama. Dang hamoraon. Boleh soal perpudi noy. Alak namariman pasti ikut tahan ibana manaon di naporsuk di nasional. Jadi songonido kilobang ni hidupon. Jadi dang nahal namura namar rumah tangga. Gudang rintangan ngojumulo hami akasian na tua-tua muna mangay. Dang tardok so berselisih. Alai polo adong iman. Gua iman niba selesai do sudengoni. Aluhot tu Tuhan. Nunak tu hami pola mengalu-alu hamu. Ala nga marjaji hamu na. Mulai san nama jalo perpadanan san kuriai. Marhite-hite tu hata dohot na posona. Jadi ido si dohonok kutuho elada. Jadi takas di botohongonan. Sila tu bapa penakan yang hurokon. Ranga di botoho songod dia. Boleh ba nakan songod nakarti jeram. Jadi oloi ma. Burjuro borukon. Tang dapola bagi jakona. Waktu si dorohanyo, sila kutua mangalo do bolo ng pasaw. Alay holoi doi. Asa dapot na sita teroana. Ido da. Eka huboto songod dia jejak ni boru hobi. Jadi songon ido dito. Unang gabi kitang rohama lay bapa di baga sa tikyon sa daryoto ho songoni. Jadi
Iko mamora roho songon margani helakon. Amen. Mamora roho di roha perjolo. Unang parrohon artane perjiwa perjolo pikiri. Mamora di portodio mo ito dah. Bolong nga mamora ho di portodion na pasti na gampang do sudengon ni. Yakka na mga lulu yakka na rikot di ngulum. Baru mamora sudema. Jadi ido sidohonok butuh. Jadi unang baes sohonna mungkin beda do sifat ni seseorang. Iko lembagas, lamot, malo, mangatusi sifat ni suami ni ba. Nanginungaing unang marohadokku, wahita, kosongonido na berkeluarga. Asa saut jala tulus sinakapan ni roham. Jadi tangkajang bay sidohonokku. Jadi emak ulus na boy hupasahat kami di bagasat tikyon, ulus na gajang, ulus sitorok rabu, asang giat gajang barita gabe, gajang barita horas tu pahon na mata di bata, di hamuna tuak kari na manguton. Di pasu-pasu tu hata di hamu sitorak pinopar tuak kari na manguton. Asa dohonok kuma songon hatan nama tua, asa tu walak lama tu basikoru, di dolok ni purbatua. Tu buan anak ma borukku, dok elaku, jala dong amuna mai saat tuna saur. Matutu. Asa balitang do pagabe tu modal hosita doan. Arimuna do sogot gabe, molo tu takasamu masih pauloloan. Matutu. Asa sahat masolu, sahat tugurtian ni tikaras. Nunga sahat di bagasat tikyo dari nauli dari naringganon ulot tadi napasahat ada nagok kamu tuhami gula-gula muna margasi hoping. Leleng matok kamu mangolu, uhud di pasu-pasu Tuhan, jala uhud sahat tuna horas-horas. Matutu. Parmusik nami. Atau pasahat kami jo ulus selon, pedamang majo musik nau partusi. Tubuh anak-anak, tubuh asik baru. Tubuh anak-anak, kamu tubuh yang baru. Rasanya jalan mertua, dijalankan dan dijalani Tuhan. Gabe mau boru, gabe mau boru, gabe mau boru, rapon helaku. Gabe mau boru, gabe mau boru, gabe mau boru, rapon helaku. Dina dua kabisada horas Horas. Jadi ido tutu mulai di bagasan sadarion nang tohonom mu biaw na tulang si matuam nama au jala au pe nang guarak ku beho olanon nama guarak ku rokenro mulai tikyon dang guarak ku be amang hela nama Matutu natulang. jadi pas songon na ido ni si matuam mu nakaningan dang na sulubor ngi beho tu borkon sulu ariyad do dang namardonga satok kibehamu sotung maila hami di bek kamu alepos doro hakku alanung marpengalamak kamu dang tupa maila hami da dahela da boru Oloy jadi nangin mo. tikon molo tuho boru dang pola riko bipudakku sokko ngama beho di pudakku marumur honungaing juga tahu sonare 27 tahun. Alah. Nang mungkin be ikut tikyok kepada aku. Si 27 tahunan ngahuto-huto guho. Tu dia au tu si doho huto. Jadi so tung mahurak kami dan nangda doho si matuam. Rangkum masude nai. Nang pesahuro ngadi botoho bepo dan nahu bayat tuho. Jadi dison hela Oma
nanido na madarhela. Asa buat kamu maon tu paradatan. Mula dong ulaw ni si Mamora, ulaw ni si Hoping, ulaw ni Purba, nang saluhu tehe akasi solhot. Om mapakkehamu lao tu ulawn. So tung diwak kamu tu perjujian. Nangolo Yan. marjujo ni nangolo. Nuaingon, Olo. dapula tu ko di marjuji. Di kamar pengabu marjuji. Dapula ko marmadar. Urengen ni kamari marjuji. Sahala sa. Alepos dor hakku dai lada. Iya. Alang utad daw Nangolo sa lilingon. somonion anak namin. Jadi unang mamubay hela awur jom munay. Jadi om mamadar helaon hupasa matuho sedarion. Mangkerdinai mangkerkacamatai dengan rahasia dengan bicara songo mandar helai helana burju. Tidak, matu. Jadi bohadi hitan nama orang atau Rono hami ibotomuna ibotom ama syakkangan ibotom nyoma ibotom siapudan tong ninang laikku. Jadi dinarohamuna dua tuau merpangiduan siala ni pikirannya di remang-remangi ubaga kaddo tangga pajajori alai sian najului iwoto hodoro hakku sama dia molo adong pangiduanmu tang buso tulakokku toy mata he unang apala aga bisi pangabati di ibotokon molo nuang katulus dulakana tang pala mahua atau adong nandia duna lebat adong nabi naimana tang pala porak roh aku etor atau do wolohon toy ma leh apala lekom ma nabar pangiduan tang pala mahuileko unang pala pikiri sungut dia au molo nung tulus dulak kamu muna unang adong gawe ganggu di rohamuna ya mada lekura jadi leku sidongonokku tu alalai dangi moloi ibu tokon buwoto dorohana songot dia molo reteng na reteng dangi molo biasa na bolo di reteng yon si do aja bu dangi takwalo ala na hubodo do na burjudon tang na jukat tang na jengjing na tahoro ne dokon ne jadi mana songot dia benar di perumah tangga muna tetap ma solutif artinya selalu ada solusi bekerja sama mula ada ka nahurang nagkasiurupon re roro au mangurupi manang dia be anong so itu ku nyon lai si mamoron ngahutad dasan na jului dang adong ibotot manang na dia dangi marnasi moho ito dang pala ganggu roh aku dedei ma jadi tetap ma berpangidu tu Tuhan anggiat persarepion muna tujulon narion saya gejang mau bermuna maranak saat tuna maranak merburu saat tuna merpohuk maju tu jadi adong doi pasata mison kebetulan itu nomor tolu di saat dunoaing siala persaitonna tang boy ripai tadi son tong mata bu di tangyangta adong doi pabungu hami kira sa adong si ngotommu siak hami ibotom dohot paribammu manang adikmu ima tersongon manang nahap yon gudang susah dia nabui anong ipasatami balas marohamuna dohot kakak si Nija jabatan jadi upasata memang on itu
Oh, lo bah, coba di nama itu bah. Jalan surat nih. Le. Oh, lo. Jalan mau inang. Bargen main. Oh, lo. Jadi ada orang so upasahat nian nenga si rohakku benok kuma pala sala guti ibotokon. Merumar panggiduan. Bah. Oke. Rio matikina marham lihat ibotok borhat namaku siatong atongana mangikuto laiko si mamorau manang sonang ibotok parsaripe ikon bengeto ingo hatani Tuhani tungna so jadi sira so sinirani hamatia olorengan parange idoha sanga ponina dua-dua patari dama naboru dirajaho eomai imodoku bagas molumi Banito di rohami hajar di jamangi dohot cairani firma tondimi di gonggong Tuhani parsari peo jangan dohoi burju mengaju-aju ibotoko Nabentaro Batudo Borsiakan hati Jalan dainami Tolongku Tuhoi botoku Baik batu hati Di bangai rumah tangga Kalau kita ekor Jalan bucu maho Tuna porusi maduani Maho mabukito Nililita dorku Maranan nang barboru Ditumpahi Tuhani Hamuna dua Satu sama dua
gabe masalah orang. Jadi tersongot dia nama amang boru menguruti ulota. Oh akamang boru. Di bagas setiko neng pasaton nami ma ulus tur rabu tuhamuna asa songon dok nema tiu ma. Godak sabangunan ula-ula ni pargosi. Kami dotong manggulo si badan ali de batama atau tong na manggulo si todi. Asa donon nami songon dok nama tua. Asa doroluk kemana tanggo ina lobu adora titi togu-togu ni horbo. Asa penggeng mamu kamang boronami na boronami salu na saruma tua. Pairing-iring pohopu saat tu nawar nini doho nawar nono. Ima tutu. Oke. Gabe jala horas. Gabe tulang. Jadi songon na manguduti ulota. Asa songon na marbuhulot tokan Oh, lo uduti marajan ni ulah. Pamarai si madokon do si jalo todoan. Aja no mi neva itulah. Oh lo sahabigian. Oh lo. Isire pekaran yang madok kata. Gawe rumah tangga na sitiruok kamu. Situron jujulan ni Arion. Gawe mahamu sugut. Baranak barburu. Kamu na sugut satu sahur na batua. Mata tu. Ala ni dohonok kumasonatan na batua. Balitang do pagawe na tubat dolon istuduan. Hari mu magawe asal lolo mamu marsi pa lolo. Mata tu. Atau na tetebel. Jadi dangarong pinamanabe. Jadi permusik nami. Nai mangulos memahami mulai sa paraman si madoko tu dua seres tu dua tulu. Baik kamu mah godang na obar tu si. Rodoa siang luar nadaoi
songon na manguruti ulot ta, dos marwata. Berbagai po sa pagsiruata may tinaposunay. Ang giya man sa po di bata, tanin sa mo gabi, sitirok ka bro matakan sa kalpuri. Lelo sa barite ima, na pula kacang meronok ko, ala nang pangkalambi mo. Meronok ko ra. Kaya sa penulus ko pa dokata ko kunukro. Dari si maron di bata to karbangut. So nakatan tutulak king. Siya si baru pas bedo sa mundo sa mo tudo tuturuan sa supang na nadam na juluan. Lelo sa barite di aronami, mabonulus. Moluluson dang nagabior na po ni kabe sa namin tuwa muna. Persiti adon, ang kunamara pasal na di bataro kan. Jadi benar bahasa pasal mando ulus, jolo mando kata asai bahasa ulus. Abe maknani uluson, ulus ita ulahon olo si paingot. Iro hati ni besok kami. Ini coba bah. Oh, arang-arang dairi. Alay hojo madibay na sa atop. Iro perdairi lo berblau. Iro, ay buro di pa hojo musikon. Aya hari na buru manikon nungay. Mahuay ng baw. Hoy ng baw sa imergay do.
Mulai gadong tong bison haliman mahita. Dangi Pinopar ni adong upukta ibukta borsa siromonggur. Skokado. Boru Manang bere buhabi, ibe sinalas bere marawang muna. narong Hindi ba di desa Leseringon. Bison mahita ka amang do tamunay nang. Akabapam, iboto paramam mo, akang mo, doho akainong mo, dido na matua, solho partubu, usolhotado parhudul. Di sialani ito, muli maho tubuh taon. Bapa ma pangitubu diho, kami meson parhudul. Lapatan na di si, songod dia suka duka. Ditongan ni pangar rumah tangga mo ito, disondo kami akabapam pangaluluan mo dito. Jadi songod ni ito, kapula gajang hata. Ngagudang nakaning kuti madiroham hata ni Tuhan. Jalay ma pegangan diho sa liling man rumah tangga dohot. Helakon. Dami. Alam ng borhat mahami pasahato silas dirohan nami mararupo ni boro nami di son. Baik damang mamusi na hobarto si nagirang-girang. Pajono minay paribanan sa bagian. Minay di pajono. Ido. Au na berum bereng sampai tua. Tak pernah berantem sama Mang Boru. Selalu. Songo dia pena masak buat. Anak sekolah buat. Jadi songo ni peon ulos si pajong si Bahar Bangon Nami yang gia mau makoron menubu anak menubu boru 7 bulan nyarion. Matutu. Jadi ba tunti pispion anggi gajang mapinasuna. Tasong ni masa kami nebur. Tabatnya bangi de pero. Olo. Ido dang natabab mo we Yao, sahali mahami madok hata. Siyan na boruna, saluna tumar parperida. Sa asas sadahata hami, tabani hata ni na boruna. Atong ko amang borum. Tongdo memang disaluhut na di poparani margasi hobbing. Hami so saluhut na poparani boru bere ni margasi hobby. Madok ngay jalo may kunak kaningan hata pasu-pasu siya tuhatay.
anggiat maatong marhitehon ulat tau tuaka tikineng ro asa silak masih koru tubuhan anak tubuhan boru mahamuna dongamu mau saya rumah tua matutur asa dison ulos nagajang ulos torok rabu asa gajang ma barita gabe gajang parita horas torok ma akapoparamuna tuaka tikinom marhitehon nang di maiku nang akatokinay di pendidikan na nang lenommu do petuaka yanak kota asa totong ipasu-pasu Tuhan songong gajang ni ulosodo songo rabu ni ulosoma ipasu-pasu Tuhan nang akka parbinotoan na siya tuhatay balitang mapagawi na tinabo-tabuan aribudo so gabi asal mahmu sepauloloan matutur hatatabuan dihita sa luhut na akka namar pariban musik baima ima amatahe so lapit na siya nai siyan parobus-obus oke ya amin
songon arong si patupaon, ima songon na lidus roha di pakatayon, ina berjulu, ima ulus bersugian. Ison bubuan hami doi ulus, semang ulus imay ibadah do terdimuna. Olat dalat doha imang ulus son. Alay tuat do anggo nama masu-masu. Silonon nami Tuhan muna dua pengantin. Adong hatani Tuhani nama do tersurat di Matius. Lului ma perjulu hara jaun di bata. Baru ma asatabbahonon na akka odeng Tuhamu. Na perjulu ima perhuriaon. Masuk mahamu tuhuria di Tuhani. Na baduahon masuk ma persahutaon. Ima syarikat. Jadi saya tibu mahamu tetong dapotan mangabing-abing dak danak songon hatani nama tuwe marohonon nami bitang narumilis men na tu obun na sumarop boru petutu di hamu nariris anak petong torop matutu sah Di jalo hamu pasu-pasu perbagason nasian bagas joron itu hani. Peopang ma itu doh eda hatani Tuhani nang pinasahat ni naposoi. Jadi mahamu rumah tangga na dengka tujulan neron rumah tangga na marhabiaran tutuhani. Matutu. Di son di pasahat dua ulus imasian kesatuan ni wanita nebora HKBP janji. Boleh atema imahata jo sahat siana. Pernah ima nang majalo perbugason pamasu-masuon sian bagas doron itu hatta marhite na posona. Ison adong do diwok kami ulus ima ulus na gajang ulus sitorop rabu. Asa gajang mabarita horas gajang mabarita gabi. Jala tungpen waeng songonaw naeng alarang roh katulang ta na berhalangan na sida songon namay wakil sian punggata. Jadi asa hatan son ni hatan ni nama tua marhonok kutua muna asa tuwa laklak ma tuwa sikoro di porbatua tuwa anak mahamu tuwa boru dongamu may sahat saur matua. Matutu. Jadi buah mi ala neng rona mahay wada botol lain nami badamang ma tau partusi. Ngasih kopi kan? Saya dong kasau sudah. Mau lihat mak songon namang uduti ulot tak dihamuna tulang nami turnip tulang nami manulang. Ahon. Dang pulis jelos aja. Oh. Gudang na 70 lebar. 70. Oh, oke. Doi. Dia 180.000. 70 lebar na ulos. gudang na. Iya. Songon namang uruti ulot tak. Pertikyanon upasatami matu tulang nami turnip. Tulang nami manulang. Tulang nami nababan.
tulang bonani hari nami, silo manulang, hula-hula baba nama ramarangki, nabeben, hula-hula nami, pangulian nami, si hotang, hula-hula nami, haloho, hula-hula nami, pangulian anak nami, turnip. Upasata, tulang pau nami naibaho. Suang-suangoninak tulang robot nami si hobbing. Upasat kami partikinot tuamu tulang. Alay arok pangidon nami. Dia muna tulang nami. Dung salpon dong di pasat tamu ulus di getang rabbi itu paupumu. So tung pitor mulak kamu katulang. So ngoni majauh pangidon nami. Merbikas may siyan. Pamas-masuan ni bere nami, boru. Kami ro tulang muna, turnip. Tung torok sopi gawe kami na naro ba marbawe namba. Jadi son adong ulus parsadan dihawi na maranggi sa tulang. Jadi tung songonop na buhay terbek kami las marham dahil nanda. Jadi songonop pasana ba humat. Songon ata pasok mana sidonon nami tubere nami son. Sa ni solo ma sa tubo turten ni tigaras. Nunga sa di kamu ulon nagok tula-hula muna markas shopping. Besesa mau oras sesa gawian. 5 tutu. Sidok boti ma. Dia mau permusik nami asal wek kami jo ulus tulang tubere nami. Bek kamu jo nau partosi. Ay
Teng Roma amin yan. Lao matabotok kamu na manoba kamu. Alay tutong mangido hami at katulang. Manang nasungod dia be dalan nami. Lao matabotok kamu na. Ola jari-jari 10 pa 10 sere si majujung. Akar nami tulang na basa. Molo tukpes ang ni naboy terpatu pahami. Asa dohonom masong untuk ni matuay. Dak sudah pulung tukpes uga dia. Dak sudah pasahato sobban yuhum tok ulah-ulah tulang ni ba. Tukpes si patu paon naso sa dia. Molo pek katulang. Oti susah dia naboy terpasat tami. Las marohani rajai. Jadi sok-sok ni nang dia mangboro nami si Mamora. Amang boru permisi majo hami hubak kami majo alam munau satokin. Ate mang boru. Jadi sok-sok ni mah hita sama karya hita. Amang nama lo nami. Gabi apa gabi? Tengkor hak pahami, lau mangulubi, tulang nami nang raja ni ulo dalam sebelumna. Pada mang ma kodang na hobartsi. na yao petong guda uhutaku pas ramu. Ay parsimungo daw, jay tonggo rekor ako na katopon. Ido halay buha benon. Nasongoni jo waktu kan bye-bye. Batoy ma dos roha ala bulan do. Bulan pitu ate. Ini udah bulan pitu. Jadi songoni ma songoni mara di hamuna hula-hula nami. Tulang ni anak nami marga purba si calo tetim marakup. Songoni madohot tulang nami si hobing. Bona tulang ari tonang bona niari nami purba. Sok songoni do tulang narobok nami si hobing. Kula hula pangulian na maramaragi do ulan na po si hobing. Alalong sikop do hula-hula marga si hobing. Ima si matuan anak nami pasahat tunulus na gajang si rabu.
Kujuha mi maharoromu na raja nami. Jala pangido. Nang tu pahopuku. Alay, pupotoron yan, 3 tulangmu. Alay kebetulan, dang anong rohu bereng nang kusada. Alay, buah-buah ni halahi perang arong tuaw. Jadi tu songoni pe haroro nami nuaing dison. Dohot laem, sotung manarita ho. Jada huaraho do ni anak ka, arong atubuk punarong dila siringon. Alay dak kuboto, ala nagudangi si Hoping. Maning na si Hoping sa diyan no kalahi masuk. Jadi, ba tung songoni penaing haroro nami, tulang mo dison, ba las maroham, songoni mahana. Malihat na tulak. Kami dison kebetulan akabariwa munakin ngadoh separna. Itu kan? Jadi songoni di hober malihat mari Tuhan. Di sadarion ngatakas beho majalo pasu-pasu siap bagas jorong Tuhan ni mari hitina posona. Ya aduh hita cerita arong rencana meneng marhasotan. Posor hakku, las roham da perjul lebere, jala si hamaleto honor di Tuhan. Jala unang lupa ho dina hudok koni na perjulu di bagasa dami do. Molong di bagasa dami ba jala ingok martuhan apa silisari sudi. Jala on molobui hudok kon boruku alai alani nahwala panon lomo nama tetina Indonesia kan. Jadikan investasi paling berharga di rumah tangga. Ini nama rumah tangga. Gorong rumah tangga tibu sekolahna alai rumah tangga dang baga. Itu sudah honok kutu bere. Jadi songoni mak. Jadi nama musik ta? Sono tulak. Molodung di pasator nong ulus nagajak so rabi sudah Peter moro tak katulang do tulang ate. Oh iya. Roh kami mada patok kamu nanon. Mau lihat ma molo songoni renang guru. Jadi molo songoni mah tutu bere. Molo uluson ai dang sadia arganyon alai yang guna mengulus itu dim Tuhan di Batam teh asa songoni dok nina tua mai dohonon asa arirang mai digijang panggonggonan ditoru asa parsari pemutung na sejadi marsirang todimu ma totong marsi gonggong iya ma tutu jadi songoni ma amang padi permusik nami neng pasaton nai mulus nami bae magodang nah partusi. Meragam-ragam doa kau sita-sita Pihita manusia Para sing-asing doa kau pagi doa Digadung-gadung coba Hahaboraon hakadeon hasangapun Ido-ido dudadeba Didadeba pasal mata barita Koar nakahe Anggo dia ujung asing do sita-sita Asing pagi doa Masaya bombe udang pola bangisa kamu tahedia Sasudena na huko arida dari saudia Sita-sita dia untung asing situ kulon nahe Kukolong di rohan Misapning dong tahu parsita-sita Kunekan di basa Pasamiro tahu pagi-pagi Asini roham maito udang rasa barila Bela roham dok mahatan manusia Manusia itola manusia itola Kecangi di pasato neng romaha memada patok kamu na manak pesongonan no dalal nami mada patok kamu ratul tulang sutung manarita bada memanak todim songoni ma perjolo hata nami akatulang hata ni nama tua di nama dokon dak sudah pulung molo pedak sakok gabe palia dak sudah pasahato sobanium tu ula-ula na tulang molo pe si jaman ni tangan na susadia asala surah makatulak songoni pangiduan nami gabe jala horas namang namalo nami asabor hatta milau maniuniu akatulang nami na tulang nami jaluhna bain namang musina nagirangi mabain asa atop Baraja Sopa maja homane batata Amen haleluya Sigo kamna mitano oro
Oh, hama sudaya na kokunene. Kata bataki may anong pala bahasa Indonesia na iya. Asalnya tusan. Edei matangi on bere. Songon dia ede de pungmon. Do namangi hutum malam. Oh ebu sude diana koku. Isero abu na oloja. Malong ngamarete o pungmon akabere. Nakiningan edena tungi saya menutup mataku. Moloau, tak tertutup mata niyo.
Jadi songoni ma bere kendro. Doto boro hobi. Edde. Jadi saya ibu tima para dangi Kami dibuka peulus mi. Olo. Anggi kuroho bolos yang margatay. Alay alasyan borkon opung mumaawda. Jadi songni penungan losot aw marsitasi sa aw. Wala ato Tuhan na basa. Nasa haw sa marsabat sarul tepu sa hitu songni nakkelakon. Ay baar na pau pesan pa. Nakusanga sungodihan sa narakon. Oh. Tuhan ilo akka namara. Iya. Olo. Matutu. Amen. Oke. Matutu. Matutupong. Oke. Terulus semajo sesedeho anope marmusik kami. Molo hami ko marmusik do. Jeho ngai ko perjulo mo buah benon. Olo. Iya. Oke. Ido. Olo pung. Olo. Oke. Sehat-sehat pung. Ngabe, tetugu majo do pakono pungon. Ano? Margajang ko hataw doon. Sa pananong boro. Ay, ma. Lanjut ma terus. Molo hubereng ko nakiti papan bungan, selamat berbahagia. Alay molo secara pribadi madokon, selamat datang dalam masalah. Kejami tulangon na rohamot Bahasa kami masalah taringotan nanti. Songonido na berkeluarga. Sarupa dodo nama mereng laut senadau masih begat laut to. Songoni nang gunung. Alai molo tadalemi. Taarungi lauti gurang tantangan. Ombak karang. Molo lahi tatu topak akka duri akka binatang. Gurang tantang. Songonido na berkeluarga. Bereda. Ulang diri pamu, kita mbatulang o bagabi masalah taringoti so tungsong ni. Asa hati-hati na berkeluarga. Alay molo Tuhan do nagabe uluan di rumah tangga muna, masalah sudah akan terselesaikan. Bahagia ma diberi nami ng guru nami. Saat ini nggak ada tangis-tangisan, yang ada bahagia. Ya. Oh, tulang. Saya rumah tangga na marhabiaran mida de batama, rumah tangga muna. Siulahon lomoni rohani de bata. Sayang giap ma di pasu-pasu Tuhan. Tujuluan ni Arion. Dina mga laka hamu, mga lului dalan lingolo. Dilo Tuhan ma, sudi akasinakapan ni roha muna. Matutu. Alay ang goaw doho dong aku Jahoba. Ikut Jahoba do uluan namin. Itulah yang dipegang ya bere. Ya Oh boru. iya nan tulang. Oh pak tulangmu. Anaknya ke situasi. Dua do hami naro. Jadi nang peso di so tulangmu. Nang di so maya te bere. Sayang dia ma. Tujulan narion. Hatop. Dileot Tuhan. Ibu marana duk marburu da bere. Oh lana Pas tulang. Tuhan ma rumah tangga muna tujulan narion. Gabe rumah tangga na berbahagia. Mulai ate ma di Tuhan, mulai ate manang dihita. Melihat. Ama. Mana tahu dokon ebang odo kakao dokon. Buat dokon ma. Nah pengon. Jadi mulai ate ma. Perjulu ta pasaha tu Tuhan.
diari na uli, diari na din ganon. Mula ati maparjulo tado ito, tole, tumatsay din gan, ditikyon, dinamadalo, parbugason, berekod borukon. Mula ati maparjulo tado tutuhan. Tuho, merekin ro. Seandainya budi bisa dibayar. Kubayar. Alai bere burjum topung dan tergar. Saya tibu maho bere dililitan dorong. Tubuh anak maho tubuh boru di tikina. Dah bere dah? Olah tulang. Tuho Lima tutup. boru. Nakining takas dohu perangi-tangi hatani tulang si hobi. Didok na jeram doho. Boru si jeram. Alai bere boru telu dope si jeram di bay boru purba. Molo di dulu sanggul si boru purba banguak. Alai molo di dairio boru purba karate kumpu dikuasai do. Jebo hama boru asal nang keluar karate ni boru ibotokon si matu amon. Ate boru dah? Nang penang songoni ibotokon si matu amon. Ikon malo maho boru lumi si matu amon. Parate don. Jadi songoni ma bereda hataon ada tebak. Oke. Adong gope. Adong gope.
burju na tulang na basa nung atong matselas rohanami dina pinasahamu ulos na gajak si Rabu tuana na pinupos nito demon parhitir ni tangyang giat dapat songona katangyang munay gajang barita gabi gajang lang barita horas setoro pinupar nyo anak namyo do paromen namyo tujulan nyaron pasu-pasu ni amata na martua de bata sa makatangyang metulang los merhitihuni mana kaling adok si ponok kuniku akaraja nami tulang na burju neng roh hame melau maniuk kamu akaraja nami molo penu manang nasungod dia dan nami mendapat tok kamu katulang na burju dang namang ulah hutus sulit tami tok kami katulang alai nama tua do jala podam do itu hame dak sudah pulung molo gabe dak sakok palia dak sudah pasahato sobanium tu hula-hula molo pe si jamon ni tangan na susadia mana songod dia penodala name menukok kamu raja name las marohani badamu las marohani tordimo songoni ma pangiron name tulang asa dengkak kamu marberes gabe amang baru jadi hita ta turun babarisatan oke amang baru taruk si ponon na tu hita oke jadi songoni ma ngalengkap persiapan ta sudah ima dipahami sunga biang ngaberes mi sudah ate amang namalo nami asa usopa hami jala husi kami katulang nami na burjo jalo na nangakan tulang nami on do tulang na rebo nami bona nere nami bay namang kodak si torturan nami pitor na ribu rima bay olo
sokone mangalak boru anggimon. Saya tibu maho bere dapat rokap di budinnya. Maju tulang. Saya melungu dor aku bere. Nyan anggo di rohanami tulangmu, jubo lu maho nyan. Ya saya tibu maho bere dapat rokap bere nah. Oh, lo tulang. Sama tengang metulang. Molotung pe bereku. Tangadok si benoni tangan nami tu ho bere. Molotung manarita todim. Saya tibu maho bere dapat rokap. Maju tulang. Oke. Tuhita abang ulus panogo. Jadi ako makatahon dah ngao. Iya. Hodo am. Horo bilang ulu. Iya. Ma. Olo, abang. Bapak tua. Olo. Jadi di Tikyon bere. Nunga sidung be acara adat. Sonari bere. Tugon nami maho martongan ija. Songoni mah rasa sidohonok nanti. Ya, baru tebak mau mana marto. Jadi songoni mah bere kendro doto boru hobbing. Ngadi pasahat bapak menakining abek kuron. Obat tami bapakmu. Dua nai dang ro. Arong mau di Kalimantan, arong mau di Jakarta. Arane si bae non nas parong boru. Alane kaulo nauli. Siak kangadang ro. Om masih nomor 2, om masih nomor 3. Si nomor 4 pe ala ditugas, tupa bua. Jenderal bapak mi. Jadi soni ma boru. Molotung peni pasaha omakmu, do bapakmu, ulus panogu dio, las maroham boru do to bere, molotung tipis pio, tu kapal ma pinasu. Maju tu. Songoni ma dohonokku amang boru. Olo tulang. Buat pehok kami ma ulus ni boru namion do bere namion. Olo tulang. Asa hutuku hami, tu bagasmu. Olo tulang. Kita makan mo. Olo. Per musik nami. Iya. Nang tugon nami ma. Bere nami do borona. Bae ma per musik na hopar tusi. Nah, beres. Kalekap. Setialah sampai mati, haleluya. Apakah jawabanmu?
acara ini dipersembahkan oleh Halo. Oke. Jadi molo ngasih kop. Hula-hula warga shopping asari sok kita. Kusoma hita. Iro itero ita. Abang. Doa kang baru hoy. Asa tahu du tiak kaulo tak. Tapahud dul mahuson. Songone madoho dihitakan nama rongat tubuh. Hai. Akan nama rongat tubuh. Dia kaulo sulus. Oke. Jadi pasal mau sulus. Tu peparani opu nami. Opu